Республика баһылыга Егор Борисов бүгүн Хаҥалас улууһугар үлэлээтэ. Рабоча сырыы маҥнай иккис дьөппөнтөн саҕаланна. Манна нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүгэ олохтоох итиэннэ ыаллыы сытар нэһилиэктэр дьонуттан-сэргэтиттэн араас хабааннаах боппуруос көтөҕүлүннэ. Ордук сытыытык газ ситимин киллэриини үлэстилэр. Сиһилии Алексей Семенов репортаһыгар. Эттуон сэттэ сааһыгар диэри маһын отун бэйэтэ бэлэмниир Владимир Марков аҕыйах сыл буолла дьону соруһан оттук маһын хайыттарар буолбута. Онтон атына барыта кини үрдүнэн. Кымааһын буолла 10 тыһыынча, 10 кубан ылар. Хөп. Онтугабытын буолла хайта саһаанныырга 1,5 тыһыынчаны биирдии камазка төлүүгүн. Кырдьа саастарыгар оһохторун маныыртан бокуой булбат аҕам саастаах ыал саҥа дьиэҕэ киириэҕиттэн 30 куб оттук маһа сылга оттор буолла. Маныаха маһа чугаһынан булар уустугуран сыана даҕаны ботуччу эбиллибит. Кэтитэ бэйэтэ 400 метрин ылар. Солооһуна линия кэлэр электропередач трассаларын аллахайын кэҥэттилэр. Биир оччону ылар. Олох тыабыт бүттэ. Гааспыт итиибит туһунан мин билиэхпин баҕарабын. Хаһан биһириэки кэлиэҕэй уонна хас сыл өссө кэтэһэбитий? 10 сыл устата уостан түспэтэх боппуруоһу бүгүн президени кытары көрсүһүүгэ эмиэ туруордулар. Көрсүһүү, ыйытыы, эппиэт халыыбыгар олоҕуран ыытыллыбыт буолан, хоруй чопчу бэрилиннэ. Гаастааҕы программатын бартын бүтэриэхтээхпит 18 20 күн. Тоҕото көрдөөн диибин ол оннугар биһиги ити этэн аһарбыт курдук кииннэммит системаларга чааһына диэни холбоон үлэни-хамнаһы олоҕу-дьаһалы чэпчэтиинэн биһиги былаанныыбыт. Биир оннук ыалынан бүгүҥҥү күҥҥэ Аввакумовтар дьиэ кэргэн буолаллар. Кинилэр былырыын саҥа дьиэ туттан киирэллэригэр кииннэммит котельнайга быһаччы холбонон, хаһаайын этэринэн, тымныы күннэри биллэрбэккэ аһаран эрэрин бэлиэтиир. Мастар үчүгэй баа буолла, сынньалаҥ буолла. Мас иһин хайаппаккын. Ыйга иккиттэн така. Иккини? Икки курдук. Атах тэпсэн олорон кэпсэтиигэ президеҥҥэ оҕо уһуйаанын тутуу боппуруоһун олохтоох оҕо саадын үлэһитэ көтөхтө. Бу сырыыга тутууну Якутцемент тэрилтэ ыытарга этии киллэрбитин иһитиннэрдилэр. Очень реально, всего до 75 миллионов денег. Мы можем начинать где-то в феврале месяце, в сентябре объект сдадим. Вроде бы желание есть. И акционеры не против. Я, не, я гарантии не требую, но хотя бы гарантии президента, что работаете, посмотрим. Это уже гарантия. Онон иккис дьөппөҥҥө тыын боппуруос буолбут нэһилиэги гаастааһын үс сылга сыҕарыйан биэрдэ. Ол курдук үс улууска гаастааһын ситимин тардыы түмүктэннэҕинэ 2010 сылга биирдэ программаҕа киллэрэр туһунан президент эттэ. Онуоха диэри чааһынай дьиэлэри нэһилиэккэ кииннэммит хочуолунайдарга холбуурга ыҥырда. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Саха сиригэр 800-тэн тахса мөлүйүөннээх федеральнай программа олохтоммут. Маннык иһитиннэрии тыа хаһаайыстыбатын министрэ Иван Слепцов сыл түмүгүн таһаарар отчуотугар этилиннэ. Ааспыт сылга тыа сирин сыла биллэриллэн, тустаах салаа үлэтэ биллэ сэргэхсийбит, аҥардас былырыын федеральнай хааһынаттан миллиард кэриҥэ үп көрүллүбүт. Былырыын туораахтаах уонна оҕуруот аһын үүннэриигэ хомуйууга былаан аһары туолбут, 17 хайысхаттан 11 сала көрдөрүүтэ тупсубут. Ол курдук сибиинньэ, сылгы иитиитэ, эти оҥорон таһаарыы, оҕуруот аһын уонна сүөһү сылгы эбии аһылыгын бэлэмнээһин бастыҥ көрдөрүүлээхтэр. Маны таһынан тутуу үлэтэ күүстээхтик баран республика үрдүнэн үгүс кыылы иитэр комплекстар, бэйэ бородууксуйатын астыыр сыахтар, хотоннор үлэҕэ киирдилэр. Итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын иитинэн 500 чөкө кэтэх дьиэ тутуллубут. Бүгүн Дьокуускай куорат үөрэх кыһаларыгар алын сүһүөх кылаастара үөрэммэтилэр. Сарсыарда 6 чаастааҕы көрдөрүүнэн салгын температурата 44 кыраадыс тымныы эбит буоллаҕына, 11 чааска 45-кэ тэҥнэспит. Онон күнүс үөрэнэр оҕолорго актированнай күн биллэрилиннэ. Күнү-дьылы кэтиир үлэһиттэр төрөппүттэри ордук болҕомтолоох буоларга ыҥыраллар. Салгын туругун Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания араадьыйатыгар уонна телевидениетыгар кэтиэххэ сөп. Итини таһынан маннык сонуну Дорожнай, Авторадио, СТВ араадьыйа долгуннарыгар иһитиннэрэллэр. Санатан эттэххэ, актированнай күннэргэ 45 кыраадыс тымныыга бэһис кылааска диэри, онтон төрдөн аҕыска тиийэ түстэҕинэ, ахсыс кылааска диэри үөрэх тохтотуллар. Онтон салгын туруга 5 кыраадыска тиийэ тымныйдаҕына, 11 класстар, 11 класстар үөрэммэттэр. Оскуола иннинээҕи оҕо тэрилтэтэ тиийбэтэ бүтүн дойду үрдүнэн сытыытык турар. Маныаха бу боппуруоһу быһаарыыга уһуйаан материальнай базатын тупсарыыга диэн уонна эбии оҕо миэстэтин арыйар туһуттан федеральнай субсидия бэриллэр. Ааспыт сылга маннык үбүлээһини туһанан республикаҕа хас да саҥа оҕо саада тутулунна, итиэннэ уларыта тутуллан саҥа бөлөхтөр аһылыннылар. Бу туһунан Екатерина Мосова материалыгар. Бу өттүгэр буоллаҕына бу. Саҥа миэбэлбит кэлэрэ буоллар, күн сарсын да оҕолору көрсөргө бэлэммит диэн кэпсээннээх сэбиэдиссэй Галина Павлова кэҥэс сааланы кэритэ сылдьан көрдөрөр. Уруккута лаампа уотунан сырдатынан турбут оонньуур хос билигин түннүктэнэн-үөлэстэнэн утуйар сир буолбут. Ону сэргэ оҕолорго сөрү-сөп раковина, душ, бэл диэтэр бактерициднай лаампатыгар тиийэ эбии бөлөҕү арыйарга услуобуйа тэриллибит. Именно бу группа аһылларыгар диэн управлениенан эмиэ хаҥа эбии кадрдар көрүллүбүттэрэ. Икки воспитатель, биир помощник воспитатель үлэлиэхтээхтэр. Оттон туон оонньуурунан иэн хачыллыытыгар эмиэ көрөн эрдэттэн заказтаан оонньуурбутун иэн ылан олоробут. Катюша уһуйаан курдук Дьокуускай куорат уон оҕо саадыгар үһүс этээскэ кураанах биитэр бэрт табыгаһа суох туһаныллан турбут хостору уларыта тутан өрөмүөннээн саҥа бөлөхтөрү арыйдылар. Бу барыта 635 мөлүйүөнтэн тахса суумалаах федеральнай субсидия көмөтүнэн кыалынна. Бу мантан аҥаара түөрт детсады тутутугар барбыта, сороҕо түөрт детсад реконструкциятыгар уонна онтон 10 мөлүйүөннээх сууммата бу Якутскай куоратка үһүс этээстэри саҥардан оҥорон капитальный ремонт диэбит буоллаҕа дии, эбии миэстэни арыйарга анаммыта. Туһааннаах үбү көдьүүстээхтик туһаммыт улуус ахсааныгар Уус Алдан киирэр. Уруккута маҕаһыыҥҥа ананан тутуллан испит таас дьиэни атыылаһан ылан, оҕуйа-доҕуйа үктэнэр оҕо аймах сылаас уйата буолуохтаах. Саҥа уһуйааҥҥа биэһэн оҕо сылдьара былааннанар. Онно республика бюджетиттэн уонна федеральный бюджеттэн уонна улуус өттүттэн 714 тыһыынча софинансирование. Онон холбоон 30 миллион. Федеральнай субсидия көмөтүнэн оҕо саадын дьиэтэ-уота тупсар эрэ буолбатах, саамай сүрүнэ уһуйааҥҥа уһун уочарат аччыыр. Аҥардас Дьокуускай куоракка 220 саҥа миэстэ аһылынна. Онтон федеральнай үбүлээһин быйылгы кээмэйэ 10 миллиард солкуобайга тэҥнэстэ. Итинтэн республикаҕа тыырыллан, оҕо саадтарыгар сөптөөх условияны тэрийэргэ ананыаҕа. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Дмитрий Сивцев, Саха телевидениетэ, Уус Алдан, Дьокуускай. Бэҕэһээ Саха сиригэр эбиикки мууһунан туорааһын аһылынна. Ол курдук Өлүөнэ өрүһү Кангалас, Суотту хайысханан туорааһыҥҥа 10 тоннаҕа диэри ыйааһыннаах транспорт сырыыта көҥүллэннэ. Итиэннэ биир туорааһын Өлүөхүмэ Заречнай сиринэн үлэлээтэ, манна сүрбэ тонналаах массыыналар айанныахтарын сөп буолла. Бүгүҥҥү күҥҥэ республика үрдүнэн 34 кыһыҥҥы туорааһын үлэлии турар. Бүгүҥҥэттэн Восточный экспресс баан нэһилиэнньэҕэ табыгастаах акцияны биллэрэр. Ол курдук маҕаһыыннартан улахан табаары ылыыга кылгас кэм иһигэр кредит ылыахха сөп буолла. Саҥа акция болдьоҕун, онно ис хоһоонун туһунан Ньургуйаана Егорова кэпсиэр. Саҥа дьыл кэннэ маҕаһыыннарга, онтон да атын тэрилтэлэргэ үгүс чэпчэтиини биллэрэллэр. Маныаха бырааһынньыктар кэннилэриттэн киһи төһө да баҕалааҕын иһин харчытыгар ыктарара биллэр суол. Ол курдук бүгүҥҥэттэн Восточный экспресс баан нэһилиэнньэҕэ өссө биир табыгастаах акцияны биллэрэр. Биһи бааммыт бэйэтин клиеннэригэр сылга биирдэ буолар түгэннээх чэпчэтиилээх сыанаҕа баҕарбыт табаарын атылаһарыгар табыгастаах кредит биэрэр. Тохсунньу 21 күнүттэн 31 күнүгэр диэри Восточный экспресс баан бары отделениеларыгар улахан хабааннаах чэпчэтиилээх кредит Саха сирин олохтоохторугар биэриэҕэ. Кредит ылыытыгар куорат эрэ дьоно-сэргэтэ буолбакка, улуустарга эмиэ Восточный экспресс баан өҥөтүнэн үгүс киһи бэйэтигэр табыгастаах өҥөнү туһанан тэрилтэ үлэтин үрдүктүк сыаналыыр. Манна кредит ыларга бары условия оҥоһуллан турар. Кредит ыларга сайпкан дьиэттэн тахсыбакка эрэ 800 нөмеринэн эбэтэр www.express-bank.ru диэн сайтынан биэриэххитин сөп. Бары саҕа 15 мүнүүтэнэн сөбүлэнэн эппиэт кэллэр эрэ харчыгытын тута ылаҕыт. Восточный экспресс-бантан кредит ыларга сайаапка биэрэргитигэр Эһиги өттүгүттэн паспортын уруота докумуон ирдэммэт. Банк үчүгэй диэн хантарга бар. Уонна манна элбэх акция биллэрэллэр онон үчүгэй. Восточный экспресс бантан кредит ылааччылар эбии информацияны аҕыс 800 107 нүөмэргэ сиһилии билсиэххитин сөп. Баан үлэһиттэрэ хас биирдии киһиэхэ көмөлөһөргө бэлэмнэр. Онон сайаапка биэрээччилэр бу ыйга биллэриллибит анал акцияны мүччү тутумаҥ. Ньургуяна Егорова, Андрей Секретов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Ыксалга уонна тостор тымныыга күрээбит киһи тыыннаах хаалыа дуо? Амма улууһугар Күрүөйэх диэн саҥа уусуран киинэ устуута саҕаланна. Бу бырайыак силигэ ситтэҕинэ улахан экраҥҥа муус устар ыйга тахсыахтаах. Устар бөлөх тохсунньу томороон күннэригэр үлэтин туһунан Мария Иванова сырдатар. Бу курдук тыйыс тымныыны аахсыбакка устар бөлөх үлэлии-хамсыы сылдьар. Саҥа киинэни режиссер, продюсер, сценарист Степан Бурнашов төрөөбүт дойдутугар Аммаҕа устан саҕалаата. Аата күрүөх диэн глец буолла дии. Ол иһин оттон оннук же эппитин курдук ол күрүү сылдьар дьоннор тустарынан бу биһи Сахабыт сиригэр тымныыга. тыйыс тымныытын көрдөрөрү онно экстремальный ыксаллаах быһыыга дьоннор бэйэлэрэ хайдах буолаллара, дьоннор ханаалара, өйдөрө ханаалара уларыйара, хараахтардара, майгылара бу барыта биһиэхэ онно бу бу биһи хаҥа киинэбитигэр көстүөхтээх. Сүрүн оруолларга Дьулустан Семенов, Георгий Бессонов уонна Евгений Пивоваров оонньууллар. Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Дьулустан Семенов киинэ туһунан бэйэтин санаатын маннык үллэһиннэ. Хас биирдии оруолу таптыахха наада, ону убаастыахха наада. Ол иһин мин бу оруолга эмиэ положительно уонна үчүгэйи бэйэм дьылҕабар, опыппар диэбит курдук эбиэ уонна көмөлөһүү инники олохпор дии саныыбын. Онтон киинэ оператора Иван Семенов үлэтин 2007 сыллаахха детсад айар бөлөх «В поисках радости» бырайыагыттан саҕалаабыт. Күрүөйэх киинэ кини ахсыс үлэтинэн буолар. Төрдүнчэ градуска устар диэн туох булла Нонсенс либо это экстремальные условия булла Бастатан туран тымныыта камера тымныы условияҕа үлэлиир ыарахан булла Так киһи даҕаны бэйэтэ тымныы условияҕа үлэлиирэ ыарахан. Соответствующая экипировка наада. Техника өр тулуйбат, кырарар, хайыыр. Ону холобура таһырдьа устаҕын, массыына иһигэр устаҕын, дьиэ иһигэр устаҕын барыта иннэ кэтэһиилээх, туохтаах буолар. Былаан быһыытынан сүрүн устуулар үрбэһиттэ чыһылаҕа түмүктэниэхтээхтэр. Онтон киинэ улахан экраҥҥа тахсара муус устар ыйга былааннанар. Мария Иванова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Бу чааска тахсар сахалы биэрэбит бу курдук, сонуннары көтүтүмэҥ, аныгыс эфирдэргэ көрсүөххэ диэри.